Frá Amelíu, skemmtileg hreyfing á Huldu og hún að komast í áttateiknum, kemur boltanum fyrir og dauðafæri og fyrsta markið! Hver önnur en Sandra María Jessen að skora það? Eins og hlutnir hafa gengið en hér færi hjá heimakonum og fyrsta markið komið hjá þeim. Það jafna leikinn hér eftir 39 sekundur og hver önnur en Sandra María Jessen gerir það? Hún skilir ekki nægilega gott, hér Sandra María í færi og hún að koma, Þór Káa yfir. Frábælega gert, fékk samskona færi hér fyrir leiknum. En frábælega ekki á kippulegi og hún að spila Söndru Maríu í gegn og... Eska, stóra högg á milli í þessu. Sandra María, Jessen að... Karin Maríu hérna. Fyrir Sif Skallar og þetta skot og þessi liggur inni. Sif Skallar bolta hana fyrir fætur Söndru Maríu og hún setur hann rakleitt í netið og fer það. Gjanna við Samira sinn og Þór Káa vinna boltan. Amelía með góðan bolta henni upp í hægra hornið. Gestirn að leita mikið að Huldu Ósk. Skiljanlega hún búin að vera geggjuð sumar og þessi kona hér líka. Og Sandra María Jessen búin að koma Þór Káa yfir. Þessi uppskrift var að virka svo gríðarlega vel fyrir liði fyrir sumar. Fyrir síðan Margrét með sendingu og þetta Sandra María Jessen sem að tvöfalda forskotið. Þrjár mínútur liðnar af síðari hálfleik. Og þetta var, vinnur þennan bolta, fljóta komunum inn og þarna er fyrsta markið að líta dagsins ljós. Það Sandra María Jessen sem að fékk sendingu þannig inn fyrir frá.